mehed ei nuta. Selle eest, et mehed ei nutaks, kannab hoolt Unibet mängijatelt mängijatele. Tere kõigile, kes meid täna kuulevad ja vaatavad. Ükstapuha, mis vidinast, ükstapuha, mis ajal. Paluti öelda ka kuupäev. Täna on siis teisipäev ja kuues... Veebruar. Veebruar, just. Täpselt. Sest no, muidu ei tea ju, milline saada ja kust nii, et kuues veebruar. Kes ei tea? Ei, ei, seal meil tuli kiri, eks? No, inimesed kutivad. Ja näitsuks kirja. Siis tuli võib-olla mulle aindaga, ma ei tea. No, no vaat ei ole. Ühesõnaga. Aga kaval on kohe suunduda ikkagi nagu sissejuhataja poole oma selliste palvetega. Jah, ühesõnaga, täna on siis kuues veebruar aasta 1924. Ei, 2024. Sulle ei tundu, et see oli üle aastate üks konarlikum, et sisse juhatud. See on päris huvitav. Ma siin üks poolest seda tagasi oli nii-öelda pereringis mingi jutuajamine ja jutkis kuidagi läks mingi aastat peale ja ma põrutasin täitsa süüdimatult, et praegu 1994. Ei, no täpselt. Täpselt sama moodi. Ja kui suures noorem mees paneb 1994 ja vanem mees paneb 1924, läheb aasta, ma hakkan juba 1800 rääkima. Margus poissis ka, et sa oled kuskil aega kinni jäänud. Aga ma arvan, et kõik, kes meid on kuulanud läbi aasta kümnete nüüd juba, on ammu aru saanud, et mingitesse aastatesse olete teid väga põhjalikult kinni jäänud. Vahel arva tõesti saate välja sealt ka kuidagi moodi kännu tagant nii-öelda, aga no, siis ikkagi nagu haagib see kett sinna kinni nagu uuesti ikkagi. Ja, aga nüüd tutvustan osalejaid ka, siis Tarmo. Tervist. Delfist. Peep. Eriagendine igalt poolt. Tervist. Jaan Martinson, Delfist, Eesti Päevalehest. Mis me olime nad eesime pidi ja tema lisem pereraimega? Ütleme niimoodi, vanadele meestele. No vaata passi. Ja kui suures, 1994 väga hea aasta. Käisin jalgpalli MM-il ja sealt elasi põrutsin kohe. Mäleta, kus Gunnar Pressiga käisid seal. Ja aga siis ma jäin veel vist 8 nädalaks Ameerikasse tuttavate juurde ja siis läksin Torontosse korvpalli MM-ile. Ja kas sa tollest käigust ostsid endale 10 seda ühesugust jopetseid sinised, millega sa käisid pärast 25 aastat järjest? Ei, ei, see need ostsin ma varem. Need ostsin 90-ndatel kuskil esimene, 90-ndatel. Ja siis oli mul... Sa mäletad, et Tarmo neid sinised jopesid? Ei, aga neid ma ostsin tõesti palju. Täna oleks need väga moekad jällegi. Ei, aga no lihtsalt kantsin läbi. Ja nüüd on... Teha, et aasta ringselt ju. Ei, aga ta oligi, ta pesapalli jõppe oligi selleks mõeldud. Sest, et sa käisid ka nii pluss 25 kui miinus 25. Ei, aga nad ongi mõeldud selleks, et käia väljas pluss 25 ja miinus 20. Miinus 26 tuli, siis panin kampsuni alla. Kus juures 1994 oli tõesti äge aasta, et ma lõpetasin näiteks põhikooli sel aastal ja preemiaks, see oli nagu ikka mingi preemia laadne ka toode oli, ma mäletan ema ja meie Soomes oli üks tuttavate perekond, komandeeris mind suvel Soome ja Helsingis, mis toimus 94. aastal kergejõustiku Euroopa meistrivõistlused ehk siis põhimõtteliselt ma ei mäletaks vist tervet programmi päris mitte, aga vähemalt pool programmist me selle oma Soome väga toredate tuttavatega, kellega side on siiani alles, istusime seal tribüünidel ja mingid autogramme, ma mäletan, 10 sain sealt mingitelt Valentin Kononenilt ja mingitelt meestelt. Ja käia. Oli nagu 15-aastase poisi jaoks, oli ikka nagu spordifänni jaoks, fanati jaoks, oli ikka nagu ülikava. Nii, aga mehed, rääkige, mis eriti Peep, et mis toimub Tallinna liikluses? Vaata, ma nüüd mitu päeva ei olnud... Mitu päeva ei olnud seitu? Oota, lipsti siia. Oota, Raunamaa. Nii. Ühesõnaga. Ma tõesti raulikti. Nii. Pole nagu siin kesklinna peal eriti kuskil sõitnud, pole vajadust olnud ja kõik niimoodi. Ja nüüd järsku eile kuulsin kuskilt mingit uudistest, et kesklinnas on umbes niimoodi, et pooled tänavad on 30 kilti tunnis ja pooled tänavad 40 kilti tunnis. Just täna siis... Mis mõttes? Kus kohas? No täna oligi liiva laias sõidan, pidin siia minema, vaatan, ongi 40 märk. Kõik venivad nagu need saamused. Saamil tätt. No jah, pehmelt öeldes. Yeah. Et kuulge. Ei, on 40, liiva laia või? Liiva laia, nagu magistra, seal võiks 70 olla. No just, samad sõnad. Yeah. Ei, aga... Ja liiva laia, see mitte... 70 ole nüüd mõistlik. Ma ei saa, et kunagi ole 70. Tõsiselt või? No muidugi, aga mis peaks?
Kui tähendab, okei, kui sa oled seal mingis autovoolus, sa saad ikka nii, aga kõik kogus autovool tõva, kui kedagi ees ei ole, siis ma ei näe küll põhjust seal aeg. Ilmselgelt saab politsei ja piirivalveamet siin näid vihjeid jälle, kuhu trafimasin ja mis kell ka trafimasin teele panna, kuigi sa, ma ei tea, kas sa praegu käid liivala ja kaudu üldse või käi. Ei, no mulle, aga mingit sa viisid kella, aga millal ma käin. Ei, no kui saade on, siis on väga sutsakas teha seda. Ei, aga tegelikult nagu sa Peep ütlesid, kuidas sa sõidad sama kiirelt, kui kogu liiklusvool läheb ja tegelikult kogu liiklusvool käiski seal umbes 60-70 km tunniseks oli. Nii, siis järgmine asi. Ja siis oli, loen lehest, enam nad ei pane selle, panevad need mobiilsed kiiruskaamerad, hakkavad linnades panema ja enam seda märki sinna ette ei pane. No sealt järgmine samma kuskil seal Twitteris ka selle mingi politseiniks seletas, ma siis järgmine samma näele see, et oksad pähe ja põõsas kõhuli maha selle oma püstoliga sinna kiirust mõõtma. Minu seda ei ole vaja ju. Miks? See mobiilne masin teeb palju efektiivsemalt. Ei, mobiilse masin sa veel näed ära, aga vaata, seal... Ei, kus sa väga näed? Ei, maatele sa näed ju eemalt seda. Aga kui... No linnaliikluses teise autos abas sa ei näe. Ei, ma räägin praegu, et järgmine samm on see, et nagu vanasti olid, põhjusest seal luurasid, tead, näe. Trafimise mõttes on need mobiilsed seadmed ikka ilmselgelt kõige efektiivsemad. No, siin sa paned ja unustad sinna veel mõneks nädalaks ja trahve tuleb. Aga sa arvad, et trahvimine peaks olema nagu selline eesmärk omaette või? Ei arva, ma olen ka ise, ütleme, eks ma olen elus mõne trahvi võibolla ka asja ees saanud. Noh, neid ei ole liiga palju olnud midagi elu jooksul. Sinu suure mees ju sõidab. Veebule jään ma selgelt all, aga... Sõidab niimoodi, et roole vastu tisse ja 65-ga maante peal. Ikka, täpselt. Ja. Aga lauset jätkates siis ütlen ausalt, olen saanud selle mobiilse kaameraga trahvi, mis on tundunud ikka nagu tegelikult nagu absurdselt ebaõiglane, no, mis on, kus on pandud täpselt sellisesse kohta, kus ma mõnen, konkreetne näide oli vist kas Tammsaare tee seal mis hoone see on seal Tammsaare maja või seal on mingid meditsiini asutused see suur maja see on pool kaar aga ei see sama PPA on ka vist seal PPA on samas ja seal on ju vahepeal on seal vahel on 70 ala vahepeal on 50 ala seal ja siis täpselt sinna nagu nii-öelda veel selle ma tulin sealt Audentese poolt see täpselt kiirendusriba peal oli seal pandud kenasti see nagu sinna kuskile, kus minu arust mingitel hetkedel hakkab sul see 70 kohe ja nagu sa tead, et lihtsalt pane üles ja trahvid hakkavad nagu kogunema lihtsalt ja kus mulle vähemalt ei tundu, et see nagu liiklusohuga tohutult oleks nagu põhjendatud just selle koha peal, kus on vist nelja reaaline äkki isegi, kuna seal mingid read lähevad keerevad ära seal. Ja, et sõltub, mis koha peale. Ma need pole kunagi liiklusohuga põhjendatud. Et sõltub, jah, et kui need pannakse kohtade peale, kus tõesti see siis ohtu kõvasti maha võtab, siis davai, aga kui see jätab ikka väga sellise trafimasina mulje, kus tegelikult see koht ei vaja nagu nii tohutud reguleerimist ja näpuga järjeajamist iga kilomeet, masin võtab ju kohe ikkagi nagu mõõdu puugeks, siis ma tahaks ka minu süda seal protestida. Ja, aga mina sellest aru ei saa. No, miks kus sa linnas ütlesid, et kiiruspiirangu liiklusmärke näed? Kus sa seda liivala ja seda kuskil kolmandal rajal, kus sa näed seda märki? Jaa, ma ei. Aga ütleme nii, kus sa sõidad nii. Siin on buss, siin on mingisugune teine buss, mingi suurem auto. Nii, ma sõidan nüüd mingi väikse madala Moskvitsiga näiteks kolmandas reas. Kuidas ma näen sinna parempoolsesse teie äärde? Seda liikusmärki. Madala Moskvitsiga sõitsid sa viimati aastal, isegi 1994 ei olnud seal enam madalat Moskvitsi. Räägib siin uukete maht universaalide autojuht. Moskvits mul oli 90 aluses küll. Sellega võib lugu, et seda see käime panenud niimoodi, et iga kord tuli võtta pump ja siis karbussi juures tüüs läbi pumbata ja siis läks käima. Ütleme, kui ta oli seisnud. Kui ta ütleme soojast peale, siis ta oleks nii sama kaad. Ja, aga tegelikult ikkagi mina lõpuks aru ei saa, millest see on liivalaial nii ja kus juures ma keerasin veerenist välja tänu sellele, et ma kuulesin raadiosalet, ma teadsin, seal on 40 ja siis sõidan ja tõesti see liiklusmärk 40 märk tuli umbes mingi paari 300 meetri pealt oli seal tõesti, oli seda märki näha, aga ma ei saa selle asja mõttest aru. Ei no midagi märk panna, ikkagi paned enne kaamera. Tõmbad paar litrit ära sulle ja siis jääb meeta. Ei, aga miks lihtne, on vaja 40 kilti tunnis? Ja osad on veel need kohtsvaldina 30 kilti tunnis. Miks?
Tehke mul selgelt, miks? No eks ikka ohutuse pärast. Ah, ei, siis ei, ära hakka ajama, Tarmo, mis kord ohutuse pärast. Mille pärast siis veel? See inimeste kiusad, miks teistelt. Ah, ära jama, eks seal on ikka mingisugust nagu iva ka tagasi? Seal ei ole mitte mingisugust iva. Ma olen ju seda nii punkt A sõitnud kui kõndinud aastaid ja aastaid ja veel kord aastaid, 10 aastat. Ma pole isegi näinud mitte ühtegi isegi ohtliku olukorda seal. Mitte olukordagi. Kuulis vana meie no. Ja, ja kus juures sinna on ju pandud need lamavad politseinikud ka ülekäigu radade ette. Et ühesõnaga seal oli... Kus sul lamavad politseinikud on? Ei, no see on... Rõõtsvaldis. See on sellest paganama ERR-i uudistamaja kohe kõrval. Ah, seal? No, okei, okay. No see ja. Seal kitsel tänaval minust polemiseerida selle üle, kas 50 või 30, seal ei saagi sõita kunagi üle 20 minust. See on just korralik jukerdamine viimased 3 aastat kogu aeg. Ei, no kui see keda kees ei ole, siis ikka tõmbad, et kohe kaasi pakki. Ei, no kuule, seal mingi pimedad kurve asju koht, mille üle viriseda ei tundu mulle nagu eriti. Okei, okay, lähme nüüd spordiga edasi, aitab küll. Liiklus on täiesti totaks tehtud, aga see selleks. Nii. Nii, räägime kahe võistlusest Kristjan Ilvesest. Sel nädalavahetusel on 3 võistlust Otepääl. Maailma paremik tuleb kenasti kokku siia. Ainuke asi, et Kristjan Ilves selle ei läinud nüüd viimased etapid, kus see oli Seefeldis. Ja. Ei läinud kõige paremini ja hüppemäel on ta ikkagi, noh, pehmelt öeldes kogu oma hüppe ära kaotanud 20 pluss kohad hüppemäel, sõita ta suunab, väga hea, 12. sõidu aeg oli laupäeval. See on täiesti boo ja aplaus selle eest, et aga hüppe on kadunud ja ise ütles ka, et no, paraku nii ta on, et mõnikord hüppe tuleb välja, siis jälle ei tule välja ja pühapäeva võistlus, kui ta läks viiendana suusarajale, eelvõistluse tulemuste põhjal, no siis ta väga, väga nagu sõitu ka ei teinud, et olukord on nokker praegu. No jah, just nagu suhtena siis selles, et just kui ihkaks nagu mingit sammu edasi, et just kui midagi ei ole alvasti, aga just kui ei ole ka seda sammu edasi, mida me näiteks... No ta on alvasti, kui sa alustad 20-talt pluss kohalt. Ja, aga mäletame eelmise hooaja esimesel poolel oli tal samamoodi ja veel ulemisegi see pilt on ju. Aga noh, hooaja teisel poolel sai nagu jalule ja nüüd on see hüppetunnetuse probleem tekinud ikkagi väga selgelt jälle tagasi. Et juba raske on see midagi asjalikku siis nagu nõu anda, olles nagu suusa hüpetes, olles piirdunud, ma ei tea, mis need meie lapsepõlve hüpekad, mis ka no, selle ütleme, ka punktina ka annaks ka viis või... No viis oli, viis oli ka, ei ole, nüüd viis oli ka, ka kolm, ma arvan, jah. Et selle pealt nagu ei ole nagu pädevust kuidagi moodi nagu õpetama tulla, et noh, eks ta ise kirjeldab kõige paremini ära seal, et mis tohutu nagu mõtte jadadal seal peas jõuab käia, et ja see sama mõtte jada peas käimine ilmselgelt, noh, nii nagu paljude asjadega elus segab keskendumist ja nii-öelda vabaks laskmist, olgu ta magamine või mingisugune, ma ei tea, laske sooritus kuskil või tennise matchpalli mängimine, noh, samamoodi seal hüppemäel mingite milli või mikrosekonditega tuleb, keha peab tegema õiged asjad instinktist, mitte mõtte jõul. Jaa, aga no nagu ta ise ütleski, et hakkab üle mõtlema, eks, et kogu aeg proovib midagi muuta, aga no see on tüüpiline, et kui sa hakkad kogu aeg midagi muutma, siis läheb ka asi sinna samusesse. Et võibolla on kahe võistluse jaoks nad liiga intelligentne on see Kristjan Ilves, sest no ma Mati Nüganeni raamatut ja kõi lugesin, aga sellel venale oli lihtsalt läks ja hüppas. No. Täis enamus ajavad hüppasid. No enamus aja ei olnud, aga aegalt ikka. Ja siis olidki teised ütsed, et see on täitsa hull vendeks, et ta läheb kohe hüppesse, hüppabki pea ees sinna, tähendab teised noh, nagu hüppavad üles ja siis kalutavad ja kõik, noh, vähemalt nii palju ma sellest raamatust mäletan, kus tema tehnika ja kõik on vend läks lihtsalt hüppase. Ei olnud mingit pikka mõtlemist. Et noh, mis on nagu teistpidi reaalsus tema jaoks ja teeb nagu seisu veel raskemaks, on minu arust ka see, et konkurents on natukene läinud pigem isegi 2 aastaga võrreldes tihedamaks ja tihedamaks, noh, eelkõige ühe mehe tugevamaks saamise
siis nagu arvelt, ütleme nii, et noh, kuskil on Riiber seal ees on ju, okei, Lampard oli siin aiga vahepeal ja tema vorm selle tõttu nagu kõikus pisut on ju, aga see teine austerlane, ehk siis tugevem Rettenegger, noh, on selgelt pannud ikkagi kahe aastaga võrreldes juurde ja tundub, et nii hüppestabiilsuses kui ka siis sõidutempos, mida ta on siin, noh, tõestas tegelikult seal samas Seefeldis ka sellel samal väga raskel rajal ikkagi, et me oleme harjunud pidama Ilvest temast nagu paremaks sõitjaks on ju, aga selles lume pudrus sumpamises sai ta tegelikult paremini hakkama. No mis Ilves enda lauseid kuulates, no oli nagu kõvade sõidumeeste rada tegelikult või selliste võimsate tüüpide rada. Ja kusjuures, mis mind natukene häiris, kui hakkasid ädaldama ja haukuma, et mis suusa rada, et me peame põlvini lumes sumpa. Kuulge, kallid inimesed. Kunagi nii oligi. Mälet, et polnud mingit suusarada ette, olid esimene start ja siit suusara ette ja läksid. No. Ei, no see küll, et peale see tingimused on kõige jooksi võrdsed. Et mis, ei, no, mis sa siis teed? No, aga sa sõitu ära jätas. Ja, no, seda, olud on sellised, tuleb ära sõita. Seda muidugi. Aga tervikuna ikkagi, kui vaadata nüüd seda, ütleme, seda Ilvese, seda ooaja, sükkest, no, mida nagu enne ooaja algust oodati ja mis nüüd sest nagu saanud on, siis ikkagi natuke murelikus muidugi teeb see, et ütleme ka see kuulus Norra treenerite brigaad ei ole seda hüpet nagu paika saanud. Aga ta muutis ka oma hüppetehnika no selle hooaja algus. Jah, ma saan aru. Aga ütleme, hooaja algus ta veel hüppas nagu parem nagu praegu. Nüüd on nagu veel kehvemaks asi läinud. Et võibolla see kodune etapp nüüd võib olla selline, kus ma ütlen, selline päästerõngas, et eestiks siin selline väike mägi ja kokkuvõttes ta on siin ikkagi ju Norras peale palju hüpanud ja olnud ja võibolla tunneb siin ennast kuidagi enese kindlamat ja siin on seda hüpetel võibolla lihtsam nagu taas üles leida, et selles suhtes see kodune võistus on väga oluline. Jaa, aga samas on halb muidugi see, eks, et ta ei saa nagu nii-öelda treenida. Ma elistasin talle, rääksin, et mägi pannakse kolmapäeval kinni, eks, ja ongi niimoodi, et ta saab teha ainult see treeninghüppe, võistlushüppe ja kõik. Aga mis treenida siis? Mägi on kinni. Ja mis kinni pannakse? Ei, no ilmselt selleks, et võistlus. Et aga no, saab näha, mis saab tegelikult, noh. Ma tulgu siis, see Mustamäel on ka see mägi. Ei, ma ütlesin, et mingu siis apteekri mäele ja siis naeris ütles, et see pole päris liiga hea mõte. Ma ei tea, kas see Mustamäe tornel ka töötab või? Vist. Kui ta ümber pole kukkunud, jah? Ei, ta ümber vist ei ole kukkunud. Ma ei tea, mis see on mingi ka 50. Aga noh, egas midagi, pöidled pihku ja kõik Otepääle ergutama ja vaatama. Vaat, mis saab siin, on üks koht just, kus võiks ära tulla see poodiumi koht ja just sellel nii-öelda reedesel päeval, kui on siis see tagurpidi võistlus. Et eelmist korrast mäletati ju, et sisuliselt kõik kogu kamp finisheeris koos ja Kristjan Ilvesel oli võimalus. Hüppab meetre kaugemale teistest. Oled poodiumil. Noh, täna seda dünaamikat vaadates ja hüppe ebastabiilsust vaadates ma ei ole kindel, kas just see formaat on hetkel kõige tõenäolisem võimalustel. Et võibolla hoopis tõenäolisem variant on see võistlus, kus tal, jah, noh, ütleme, ta ei hüppa võibolla päris riiberi hüpet, aga noh, üks hüpe tuleb välja ikkagi ja siis satuvad suusas võidus need esiteks tingimused okeid, et ei ole sellist sumpamist päris on ju ja siis satub see üldjärjestus selline, kus justkui nagu eeldust on laual. Aga sa ei hüppa pikalt eest ära. Ei, ta ei pea eest ära hüppama, et ta peab tulema nagu õige dünaamikaga, grupid peavad moodustama lihtsalt. No aga siin ei moodustu gruppe, need on vahed on niivõrd väiksed ja seal ongi niimoodi, et esimene päev, kui sa suusa sõidus suudad selle, noh, selles paaris kolmes sekundis kohta ei ole tähtis, oled seal 7-9, see on paar sekundit ja siis ongi hüppavõistlus. Siis ongi, praktiliselt minnakse samadelt positsioonidelt hüppama nullist. Nii. Aga huvitav, kui suur rahvapidu sellest siis tuleb kogu sellest üritusest, et palju seda rahvast on tulema. Praegu uvi pärast lihtsalt panin bookingusse sisse laupäeva õhtuks hotelli ja Otepääl ja ikkagi mõned majutusasutused on siin täitsa ikkagi saadamalt. Jaa, aga et, no... Et see nagu ei näita võibolla, et nüüd väga, väga sellest nüüd nagu täismaa. Ma mäletan, vanasti, kui olid need murdmasuusatamise MK-etapid, no siis ütleme sama nädala teisipäeval ilmselt majutus seal panna oleks olnud suhtsalt võimatud. Ja, siis kui... ei saanud Tartussegi. Ei saanud Tartussegi, et jah, et aga praegu näiteks näitab Otepel
nädalavahetuseks 9 vaba majutusasutust veel. Ja kuigi võiks ju teoreetiliselt tahta ja loota, ei, muidugi, et vaikselt iga aastaga see, noh, kuidas öelda, selline kahevõistluse hurraa kasvab ja tuleb nagu tagasi, et kahevõistlus lisaks selle, et Ilves on noh, tegelikult võime vist öelda isegi hetkel, kas ma ei tea, ütleme parim või top 2 Eesti talisportlane, eriti olukorras, kus Kelly Sildaru on vigastuse kaudis, plus see kahevõistlus on tulnud selgelt nüüd pilti aina rohkem, et ülekanded on tulnud nähtavaks Eesti rahvale rohkem kui 3 aastat tagasi näiteks siin edasi, et see vaikselt võiks nagu kruttida, et me näeme seda ETV spordisaates aina rohkem ja rohkem ja kõik need jutud võiks nagu kaasa aidata, selles mõttes saab olema kindlasti väga huvitav näha. Aga läheme põrinate juurde, räägime autorallist, segamini siin natukene kahel teemal, alustame kodusest meistrisarjast, mis siis avalöögi sai Otepääl möödunud nädala vahetusel ja küsimus, mille on siia meie vaimne isa Jaan ette kirjutanud, küsib, et kas kodune ralli on kriisis, kus on meie noored tipud? No, no see näitabki veelkord seda, et Jaan tegelikult see rallisporti ei jaga nagu üldse, et täitsa hämmastav, kuidas see vana mees, aga varsa aru nagu öeldakse, et kui sa korraks viitsin, siis ei korraks vaadata seda ralli neid tulemusi ja kiiruskasse tulemusi, siis sa oleks ju näinud, et mitmed noored sõitsid ralli 4 autoga seal ikkagi päris kiiresti ja väga noored mehed, meil on väga kõva plejaad on tulemas vanuses, ütleme seal 15 kuni 18 on siin 3-4 väga, väga kiiret venda tulemas, et ma selles suhtes ja. See jutuga, et kus on meie noored, on täitsa jabur küsimust. Võibolla ma sõnastasin tõesti seal valesti, aga sa räägid praegu tõesti nendest verenoortest, väga noortest, eks? Aga ma just mõtlesin see, et nemad on järgmine põlvkond, aga praegune põlvkond ja kes on siis praegune põlvkond? No, kas või Georg Linnamäe ja... Georg Linnamäe sõitis ju Lappi rallis, kas tema tiim oli ju seal. Ma saan aru ja siis see, noh, mis ta oli see? Juunioride maailma vist. Virves. Virves osales ju. Jaa, kaardi lugeja. Aga tead, mille pealt mul see oli? Et see oli see, mul tulid meelde need vanad head ajad, kui oli kruudad, pärnad, värgid, särgid, kogu see kamp oli nagu ja tõesti võideldi Eesti meistrivõistluste nimel. Jaa, siis nemad alustasid ka samamoodi nende väikeste autodega, kui sa mäletad. Ja see võitus oli seal ja praegad ka, ma võtsin praegad selle lõpprotokolli ette, no siin Jaspar Vaher näiteks üldarvestuse 6. mees, ma ütlen peast, et ta on umbes 16 aastane, ma võin isegi praegu tekste, mis ta see sünni aasta täpselt on, et 2007, 16 aastane, kuid väga, väga hästi ja kiiret sõitis ja seal neid vende veel, see Karl Markus Sei, Kevin Lempu, seal on neid sõidumehi küll ja päris kiired ja oma nende esiveoliste ralli 4 autodega nad ikkagi, noh, näiteks see Vaher ju sõitis siin mingite kiiruskatsetel, võitis siin 4-veolise autosid, nagu ütleme ka kiireid autosid, okei, okay, need vanu 4-veolise võita, no see on juba nende jaoks isegi nagu lihtne. Et mina näen, et saad noorte see peale tunga küll, aga peab paika see, et Eestikate sõike üldine, kuidas ma ütlen, nagu see võistus ise on kuidagi nagu marginaliseerunud ja see on ka korralduse poolest marginaliseerunud, et müts maha, et üldse mingit rallit tehaks, ma saan aru, see on kallis ja kõik, aga no, kui sa oled Otepel ja sa teed ralli finissi niimoodi selle poodmine finissi see värav nagu, eks ole, teed siis Tehvandi spordikeskuse sisse sõidu tee peal, no siis allo, ja samal ajal seal Otepe, kus on see niimoodi keskväljak või kus on see vana Oti pubi, nüüd on see Ugando resto, eks ole, ja seal on siis saunamaratoni asjad väljas, siis ma tegin küll nüüd küsimus, et mis kurad jama see. See on suur sõnmus. Ei, see on suur, ma nägin. Hommiku mantis käis ringi, ma otsin isegi, et kurad järgmine aasta ajan sõbrad kokku ja lähme seal, paneme õlut ja jalutame kõik need saunad läbi, et võib-olla täiesti tore, eks ole. Aga noh, me räägime seda, et autoralli Eesti meistrivõistluse etapp,
ja see toimub kuidagi nagu kuskil nagu nurga tagad, siis see on nagu jama. Aga muidugi sellelt rallit ikkagi üks väga positiivne märk oli veel see Karl-Martin Volveri nii-öelda tagasi tulek ja võt, tema see kiirus, ma ei tea, kas see on üks mees mäletasidki, et üldse olemas on, aga ütleme, tema tuli ka väga noorelt üles, tal olid siin variandid, siis on tal väga palju aastat vahele jäänud, siis ta on jälle natuke proovinud, jälle vahele jäänud ja tegelikult ta on ju 24 aastane alles ja temas on need kiirus, seda on aastat räägitud, temas on kõik need kiirusikud omased olemas ja nüüd tundub, ma küsisin ka tagast, et mis siis nagu see kord on nagu teistmoodi selles tagasi tulekus, et ta oli nagu ise hästi optimistlik, ütles, et no nüüd on nagu need plaanid ja mõtted on nagu selgemalt paigas, on manager, kes tegeleb, aitab toetajaid ja on nagu selge plaan, kuidas nagu minna ja liikuda sealt, saaks selle proto pealt nüüd selle R5 peale, võt siis ja saaks mõne rahvusvahelisel rallil lõpuks, siis saaks nagu näha, mis ta tegelikult väärt on, aga ta on väga kiire vend. Ja nüüd tuli, kellega see jutu ajamane oli, ma ei mäleta, just see oli sellega seoses, et R5 autod tulevad, võiksid tulla nii-öelda MM-sarja põhiautodeks ja kõik nii ja siis räägiti just R5 autodest, ütles, teate, et kõik see jutt mingi, noh, nagu seal need suured ülemused rääkisid, et 200 000 eurot maksab see auto, ütles, et unustage see ära, et praegu on ka R5 või no, Rally 2 autod innad on ikka taevasse kerkind, eriti veel need uued ja head autod, eriti Skoda, et ütles, juba on 300 000 ja pluss maksavad, et see teeb jällegi asja keeruliseks ja mida kallim auto, selle kallim rentile ka ja no ma ütlen, et ja teine asja, mille oli hea meel on muidugi ralli võite, siis Gregor Jeets, kellel on ka selleks hooajaks selge plaan MM-sarjas ralli kahte sõita, et see väga konkreetne plaan, sõidavad siin ütleme siis neid Euroopa rallisid ka ja noh, see on jumala okei, juba Rootsis on ta stardis ja tema jaoks oligi nagu selline peaproov Rootsi ralliks, nii et ma nagu selles suhtes, et kui me räägime nagu sõitjatest, siis ma nagu seda sinu skepsist ei jaga jaan, aga mis puhutab üldse kogu seda ralli, kuidas ma ütlen, selline nagu nähtavust ja see sündmuse nagu suureks tegemist, siis siin peab küll paraku ütlema, et on asi läinud nagu alla mäge ja nii palju, kui ma seal ringiga käisin, ega seda publikut nüüd ka eriti palju ei olnud tegelikult. Aeg seal võibolla see nüüd ongi natukene, et noh, see selle põlgkonna puudumine, keda Jaan silmas pidas, noh, mitte neid nii noori, aga natuke vanemaid, eks, on jätnud mingi augu ja siis ütleme need Volverid ja need mehed, kes seal, need noored mehed, kes seal askeldasid, noh, peavad võibolla natuke veel tuntumaks saama ja nende ümber tekib võibolla siis nagu uus asjotaar. Jaa, aga vaata, siin ongi see, et Peep näeb neid detaile paremini. Ja valgustab neid ja tegi Volveriga loo ja valgustab neid ka rahval, eks ole, ja räägib siin saates ka sellest ja niimoodi sammaval võibolla oo ja teises pooles juba on need intriigid rallihuvilistel potentsiaalsetel külastajatel nagu paremini selged ka. Aga kokkus patu asja muidugi see, et Virves sõite ei ole saanud. Et ta loeb kaarti seal, et see on kõik see asendustegevus, et see ei ole nagu ja noh, aga noh, see majandusseis on nagu on. Vahepeal ütlen, keegi võiks keida korvpallikoolile ka raha juurde anda. Aha, miks? No lihtsalt. Ei, no see on nagu, mitte korvpallikooli, vaid korvpallimeeskonnale tähendab. Ideesse vahesti. Meistriga meeskonnale. Et sama asi. No raha ei tule kuskid peale. Jah. Keegi jõudis juba koolile ülekanda. Ei. Läks juba teele. Meistriga meeskonnale, jah. Vanast arvimusest keeled väletuvad. Ja see oli päris konteksti arvestades päris põnev vääratus, ütleme niimoodi. Aga ralli juurde korraks veel jäädes, räägime WRC-st ka või rääkige WRC-st ka, et paar huvitavat pealkirja möödunud nädalast, mis siis puudutavad Ott Tänakut. Esiteks Hyundai Bossi sõnum, et Rootsi ralliks saab Ott Tänak oma autole paremad seadistused, plus siis Jari Matti Latvala Toyota tiimi Bossi kommentaar, et ta lootis Monte Carlos Tänakult tegelikult enamat ja Neuvillilt ta ei oleks uskunud, et too nii hästi sõidab. Mis siis
mis imed no, seal tänaku need... masinaga nüüd siis tehakse? Ei, seal on lihtsalt see seadistus, nagu seal oli, eks, et selle mingi turboga see nagu jäi peale, tähendab, ühesõnaga kaasi lahti lasid, siis auto nagu kaasi peale, eks, et seal oli. Ja see on kinni konkreetsetes seadistustes, et väidetavalt siis nagu nad selgitasid, eks, et Monte Carlo ralli esimesel õhtul oli kõigil see probleem. Ja siis seadistati ümber ja teistele siis sobis Neuvillile eelkõige ja Mikkelsenile, aga Tänakul ei sobinud, sest tema sõidustiil on teine. No eks Neuvillile see auto ju sobibki, no, siin ei ole midagi imelikud. Ja, aga seal siis nad ütsed, et nad suudavad selle nii-öelda seadistuse Tänaku sõidustiilile vastavaks teha. See on punkt üks ja mis Jari-Mäti Latvala puhul, tema sõnum või puhul, siis mind natuke üllatas see, et ta ootas see, et ta Tänakust enamat ootas, selle me ootasime kõik, aga see, et ta ootas Neuvillist vähemat, et ta ei uskunud, et ta läheb võitma, see on minu mõelest küsitav. Miks? Miks? No, sa ei saa taad Neuvilli siin maha teinud? Ei, Neuvill on ikkagi Monte Carlo saati kiirem. Ta on korra võitnud ka varem. Nii et, ei, seda küll, aga no tervikuna ilmselt, no ega me, ma ei tea, mina ka ei arvanud, et Neuvill võiks võita seal. Mina arvasin ikkagi... Eks eeldus oli, et see tuleb ja paneb kinni selle asja ja siis teised seal võitavad nii-öelda nagu teise koha peale, aga no tervikuna jah, see ütleme see, kuidas nüüd Rootsi ralliks see Hyundai normaalseks saada, no, ütleme Otile nagu sobilikuks, selgi see, et Tänak teab väga hästi, milline peab olema auto, et talve rallil kiiresti sõita ja kui nad nüüd saavad piisavalt seal oma treeningbaasis nii-öelda seda nagu timmida ja sättida, et siis ma usun, nad saavad selle paika ka. Isegi Tänak sai isegi ju selle Fordi Rootsi talve ralliks ju võidumasinaks timmitud. No ei, absoluutselt. Nii, aga läheme edasi ja nädalavahetusel üldse spordi tihe oli Tallinnas mitmevõistus, traditsiooniline, legendaarne ja kahjuks plaanis ise ka minna, aga see ralli võttis selle tükki ära ja ei jõudnudki kahjuks kohale. Aga ei olnud võibolla nii sära, kui okei, jah, seal võidu tulemus oli äge, aga ütleme Eesti meeste poolt oli, ma tegin enne seda väikse nupsukase ka seal, et Eesti tippusid päris pole ja Ausenberg seda MM-piletit seal püüab, aga tegelikult oli juba eelmise nädala vahetuse nende üksikale tulemuste põhjalt nagu näha, et ega selle päris raskeks tegelikult ja nii see lõpuks ka oli, et ega see midagi ei tulnud. Et võibolla aga... mingi vastuol oli lihtsalt neba lausete ja sõnumite vahel ja siis selle tegeliku võimekuse vahel jah. Nii nädal enne kui ka lõppkokkuvõttes nendel kahel võistluspäeval, et tagantjärgi tõdemused olid kõige realistlikumad ikkagi, mis seletasid asja ära, et ei ole tegelikult seda eelkõige, siis ma saan aru tehnilist võimekust praegu neid asju ära teha, mida vaja. Jaa, aga seal oli niisuguse kummalised asjad, ma ei saagi üldse aru, et mis maailmas kogu see kerge õustik 10-võistlus elab või vähemalt ütleme nii-öelda meie teise tasandi 10-võistlus, kui ta ütleb kaugus hüppes, et mul olid mõnemal naglil olid tallad katki, eks, ja läksin poodi ja siis põhimõtteliselt seal neid naglised ei olnud, pinin katkist ja tähendab seal oli põhjad katki, ta ei olnud selle põrget on, eks, pean nendega hüppama, halloo inimesed! Kui sportlane läheb MM-normi üritama, küsimus ei ole selles, kas see õnnestub ja õnnestub, milline ta vorm on kõik nii, ja ta hakkab rääkima, et tal on naglid katki. No. Ei, see on sama tase, kui Kristjan Ilves läheks praegu suusa rajale ja ütleme, ta oleks enne suusa otsa ära murdunud, siis oleks nagu me vanasti parandasime, et see oli kaks varianti, kas sa paid alla mingisuguse pleki, eks ole, ja siis ta kogus lund sinna vahele või said sealt kuidagi, kui ta oli natuke pragu sees, siis peale panid mingisuguse saagisid ise puujuppi välja ja timmisid selle sinna peale. See on umbes samade välja. No võrdlus ei ole liiga täpne, selles mõttes, et Ilves on maailma tipule oluliselt lähemal kui Hausenberg ikkagi, aga Hausenberg vaadates, mis ta kas või sellel konkreetsel alal seitsmevõistluses teinud on, no siis ilmselgelt on sellel tasemel, kus võibolla keegi võiks ikka abiga ulatada, kui tal on uusi naalikud. Ega naglid võiks ikka terved ikka jalga saada küll, ma arvan, et see nagu... Tead, mul on ka kuuris vanast ajast jäänud, et ma oleks võibolla võinud anda, ta ei küsinud ka, mul on täitsa terved. Mul on ka kuldsed. Kuldsed isegi? No selles mõttes, et on must ja siis kuldne Nike logo. Vaat sa ikka noore, sõike edem. Minul on ka Nike omad. Siia maani olen. Aga minul oli sõiksed nagu valged ja punased allaga. Konservatiivsemad. No konservatiivsemad, jah. Aga klassikalised. Need on mul ilusti alles. Need võiks
ükskord välja otsida, jalga tõmmata, vaadata, kuidas on. Ma mõtlesin, ma ei tea, kus ma tuli see mõte, ma mõtlesin ükspäev, et kui praegu kaugust hüppaks, et ei, ma mõtlesin, et kas ma hüppaks näiteks 3 meetrit praegu või? Ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale, et kuidas inimese see võimekus niimoodi nagu vähikäiku võib teha. Ma olen pigem mõelnud seda tagantjärele vaadates suure imetlusega. Muidugi Hans Christian Ausenbergist me läheme nüüd väga kaugele, aga kunagi kui ajakirjanike 10-võistlus oli... Oleme korduvalt läbinud ja väga äge üritus oli. Ma olin siis esimest korda tegin, siis ma olin kuskil just äkki gümnaasiumi vanune peal või olin just lõpetanud, ei olegi vahetsar. Aga noesõnaga... kuskil seal 18 kuni 25 vanuse vahemikus jäid siis minu need 10 võistlused ja nüüd kui ma tagantjärele mõtlen, no siis nendel üritustel ikkagi oli ka süükseid, no nüüd lahkunud Andrus Nilk näiteks oli seal vanema koolimeestest Mart Soidro, Priit Jõgi oli seal ja süükseid 4-50 mehi oli seal tolle hetke vanuse järgi küll, et täna olles ise nüüd seal, ütleme 40-tes vaatan ma kõiki neid ja meenutan kõiki neid selles vanuses 10-võistluse starti roninud ja selle võistlusega lõpetanud sügava imetlusega, sest täna mitte miski ei kisuks mind kõppi tegema, ei mõtle selle peale, et hakkad nagu, mis punktid võiks saada, siis mõtled neid sammule tulemusi, mis samal ajal tegi. Ei mõtle üldse, mingi tisu ka ei teki, et tahaks seda 2 päeva läbi teha, seda 400 joosta seal. Sa oled üks imelik inimene. Ei, sa peab võid minna ja sa oled mõtled mütsi maha su ees. Ei, no jah, aga lihtsalt, et ma kardan lihtsalt, et see tulemused ei ole nagu need, mida... mis nagu omal ajal see tehtsud. Seda nagu nii, aga üldse mingi kisu. Aga sa arvad, et me suudaks läbi teha? Ei, suudaks küll, aga me ei taha. Aga seal mõne laad jääks vist ilmselt nulli peale. Ei, no seda minuga küll ei juhtu. Arvad, jah? No kui ma just mingid algkõrgust maha jään, lihtsalt kõndagi nüüd äpardus. Aga tõkkeid praegu kujuta ette, mis see on 1.09, mis see tõkkõrgus on? Ei, no ikka saad üle, no mis on siis? No... tagareis läheb kui ei, no neid vendi oli küll seal, kes juba 100 meetri kolmata sammuga tõmbasid tagareie ära ja oligi kõik. Ja, aga ma just hakkasin mõtlema, et kahju, noh, tähendab ütleme niimoodi, maja kõik asjad ei mahu, aga oleks teatud asjad oleks pidanud säilitama nagu kauemaks. Ma alati mõtlen, mul on see sinel, sõjave sinel ja saapad, need oleks alles võinud olla. Minu on sõjave see jakk ja püksid ja furaska on alles. Ja, siis see minu nii-öelda diskovorm, niisugused alt... ma ju tegin diskosid ja mul oli kõik oli alt niisugune 40 senti laiad püksid on ju ja siis mul oli niisugune laiad sädele pluus oli. Koolis lubati 31 senti mõõdeti. Ja siis esimesed naglid, mille ma sain, siis ma läksin trenni ja tšika käest. Siis ma olin kui nii, ma magasin tõesti, see naglid olid padja all, see on nii õnnelik. See oli nii, et kuu aega käisid trennis, siis treener andis naglid, kes sai siis vanemad kasutatud naglid, kes uuemad. See oli siis nii, et mina tulin sinna konkreetselt kõrgust hüppama. Ma olin täielik persari onjaks. Aga kuna ma mängisin korvpallis, ma läksin tšika juurde, ütlesin, et ma tahan hüppevõimet parandada, tahaks hakata nüüd kõrgust kaugust. Vaatas, ütles, noh, tavai, tule hüppad. Nii. Tšika oli suhteliselt lühike mees ikkagi, ma mäletan. Ja siis vaatas ka Jaanil. Ei, ma olin ju täielik persarina. Ja siis oligi niimoodi, et naglide jagamine tuli, eks sellel anti, sellel meie trennist kõik nii ja mulle ei antud. Mulle oli täitsa niimoodi pisar silmas, mis mõtles seda. Ja siis Tšikal läks nägu lai ja naer täis ja selja tagant võttis ja andis nii, Jaan, sulle. Ja mis need naglid tegi iriti kõvaks. Ma olin täiesti üle kergejustiku halli mees. Kanna naela. Kas ütleda, et kõrgus hüppes pidi kanna naela olema? Kaks kanna naela. Ja kõik see... Kas hüppesid rulli või? Ja. Rull oli kõva. Nilge Andrus hüppas ka rulli. Legendaarselt ka meie ajakirjanike võistlustel. Ei, aga mis ma olen ju Tallinna koolinoote meistrivõistlustel hõbeda saanud isegi. Palju hüppesid siis? 1.45 vist. Ei, ma ütlen, et üle pea ma ei ole hüppanud, aga paar senti on puudu jäänud. Ei, näe, mis ka mitte. Jah. Väga, nii. Ja tulles nüüd ikkagi tipkerge just ikkagi tagasi. See oli ka teemaks veel. Jah, et ikkagi üks kiire ja lihtne küsimus ikkagi selle teema lõpetuseks, et mida Eesti kergejõustiklastelt võiks siis sellel sisehooajal oodata, mis on
mis on ju veel olümpiahooja sisehooaeg, mis Eesti, ka kahtlemata veel tõib mingid oma korrektuure. Eesti sisekergesti koha tipsimus oligi praegu, et meie mälestused oma eks kümne võistlus. no meil tuleb ikkagi nagu üks suur võistlus ka ja Karel okay, Tilga sise... vähemalt on sinna starti minemas. Ja sise, sise MM on tulemas ja Tilga läheb starti ja mul tundub, et ega sinna rohkem kedagi vist ei kvalifitseeru. No nad lähevad ju kõik kaikki. Ühe naise saab saata. Muidugi, eks ole, et aga ütleme kvalifikatsiooni, ütleme mõttes ei kvalifitseeru, aga ühe naise nad saavad saata, ilmselt siis see saab olla siis kas sprinter või tõkke sprinter, et noh, seal valikud on... No, aga need on ju kaikki kõik, nagu Pedriks lõhkus ennast ära... Ei, ma räägin naistest praegu. Ei, Nazarov lõhkus... Ei, ma räägin praegu naistest ära. Ei, ma ütlen, ka naistest keegi... Ei, jäta jõnni mees. Ei, aga naistest ka keegi lõhkus ennast ära. No, jah, aga ma ütlen, et seal vähemalt on kedagi saata, et me saame starti küll kaks sportlast ilmselt, aga ütleme kvalifitseerund on ikkagi neist ainult Tilga ja Tilga muidugi võib teha väga võisse, aga otseselt nagu aimu ei ole, mis seisust ta muidugi võib olla, ta pidi siin vist Eesti meistrivõistlustel tegema mingid alasid ja proovib siin, et noh, eks siis on... On näha, muidugi sellel... No plus ta võimekas seitsme võistluses eraldi just on ka. Ma ei valanud seda, kas Erm ei veel nagu sisse või jäänud praegu seisuga või? Sest Ermil oli ka variant ju, et tema ju põhi Irm oligi see, et äkki Ausenberg teeb üle, aga ma, nüüd on nagu minu enda viga, et ma siin eile oli mäng ka ja ma nagu väga ei süüdnud nendes asjadesse. No seda noomituse sa said juba saata algul ja. Ka kätte, kuidas aga, ette valmistamata ikkagi tuleb. Aga see, ütleme, see Ermi variant oli ka, vaata, kui ma seda lugu tegin, siis see oli, see, et see uus Erm pidi vist Tartu avama oma aua ja see Tartu võistus on see nädal minu teada. Nii, võtame järgmise teema ja Tarmo on siin kirjutanud, et tele segadus sai klaarimaks, minu jaoks ei saanud mitte midagi klaarimaks, aga Viaplay müüs kogu oma ülekande õiguste paketi ja kliendid Go3-le, ehk siis nagu siin Tarmo kirjutab palju õnne Kalev Kruusile Eesti spordisõpradele, aga ma nüüd ei saa aru, see pakett on nii meeletult. Mul ei mõle paketid, et kas see, mis nüüd saab siis või kas kuskilt lõpeb ära see üks ise, pean ise midagi tegema või? Mingid juhised pole kuskilt tulnud, sul on tulnud või? Ja teine... Saad ka mõlema? Mul ei Viaplay paketti, mul ei olnud aktiivsed. Jah, aga... Nii, ma ei ole selles mõttes samas seisus, aga nii palju, kui ma pressiteadetest aru sain, siis kas sulle antakse mingil kujul... Ma eeldaks, et sulle antakse mingil kujul nagu teada, kuidas su pakett... Kolme pakett ka loomulikult. No siis... Ma ei tea, siis on mõistlik sul see Viaplay ära katkestada lihtsalt. Ju. No jah, aga mingit infot pole ju tulnud, et ma ei saa seda. No sõnaga, ma ei tea, eks nad peavad ise nende klienditeenindused, kas klienditeenindus või klienditeenindus, et ma eeldan, peaksid sinuga nagu suhtlema. Aga ma eeldan seda, et nüüd kui nii palju asju on kolm sport endale nagu saanud, on, ja, et nad teevad ikkagi päris telekesse ka mõne kanali nüüd veel juurde, et ei ole ainult jälle see, et pead saad kuskilt hakkama jälle Go3-seid otsima, et kui praegu on neil päris telekeseks ole kaks tükki, kaks kanalit ja kui on nii palju ülekandeid, see on ju selge, et siin tekib ju kui on mingid jalka Champions League ja Kosso Euro liiga, siis tekib nagu see vana võitlus tuleb jälle tagasi, et kumba ja mida keegi tahab näha, et siis peaks need kanalid olema ikkagi rohkem. Ja no tegelikult ma vaatsin seda paketti kõik, kui seal on vormel ühed, golfid, ma ei tea, mis igasugused asjad, eks ei no, jalgpalli koondiste mängud, meistrite liiga mängud, inglise liiga mängud, vormel 1, ja. NHL, ja. Seal olid. Siis minu mõelest peaks olema Go 1 või Go 2, 3, 4, 5, 6 ja kuni 11. Nüüd peaks olema päris kanalis, et kõik seda... peaks seda täpist otsima. Okei, päris kõik ei saa. Ma saan aru, et see vist on kallis ka, eks ole, kui sa selle päris paketide sisse see kanali maan. Praegu on 1-2, siis kindlasti võiks olla selle mahu juures. Kaks tükki võiks veel juures olla. Ma jah, ei oska seda äri loogikat siin nagu seletada, aga see sellega mu nagu nii-öelda pistmine suures plaanis. Et kas su kommenteerimist keegi kuuleb ka või ei kommenteeri tühja siin äppi kuskile? Ei, no eks ma tean ise, et kuuleb ka, selles ei ole nagu küsimus. On, ei, no võibolla ei saa jõuagi enam tele-eetrisse, võibolla oled ka et noh, ma arvan, noh, strateegilises mõttes kindlasti... No, kindlasti on siin oma kaarutlused ja väga selge loogika, miks on võibolla mõistlikum püüda rohkem kliente saada oma konkreetselt endale oma Go3 rakendusele, kui siis no, Telia või Elisa või kellegi teise partneri nii-öelda kaudu. No, et seal on selge loogika sees. Eks saab kindlasti huvitav olema, jah, see sama, mis te välja tõite, et kas siin toimub mingid muutusi, aga see sõltub natukene nendest samadest Teliatest ja Elisatest ka, et
kes ja mis tingimustel on valmis seal, ma ei tea, noh, ma eeldaks siis maksma, eks ole selle eest, et need kanalid rohkem näiteks oleks või kes kellel üldse peab maksma. Ma osalt öelda, see on selle äriloogika seletamisel oma teadmiste baasilt isegi nagu hätta praegu. Aga praegu on paketis, mul on teli jääks selle paketi, mul on igast mõtlesid kanalid on seal. Mis rahulikult pooled mõtlesid kanalid ära, mis näitavad järjest mingid filme kogu aeg ühes uusit, et ära kanseldada ja pangu sporti juurde mulle sinna. Väga lihtne. Noh, nii lihtsalt see vist ei käi. Ma pigem arvan, et kui sa tahad neid spordikanaleid juurde, siis oleks, ja noh, see tuleb seda sisu ka juurde, et siis loogiline oleks, et hinda ka krutitakse. No natuke võivad juurde. Eelselt juurde. Ma olen nõus sellest natuke paran, juurde maksma. Ja kui teenus paraneb, siis on ka see täitsa loogiline. Olen nõus juurde ka maksma, kui need kanaleid tuleb sinna juurde. Mõne, aga see oli hästi kummaline. Võt, kui ma panin selle Telia paketti endal sisse, eks? No see oli mingi, noh, kui ma noh, uuesti käisin seal ja tegin uue lepingu sõlmi. Nii, ja ma ütlen, et mul on miljon kanalit, enamus ma ei vaata, see on täiesti tüüad, et mul ei ole neid üldse vaja, eks, kõik. Öeldi, okei, hakkame siis pakettide kaupa panema, eks. Nii, paper pliiats kätte, see pakett, igal ühel oma indju. Ja lõpuks selgus, et kui ma võtan need paketid eraldi, mida ma tahan, läks kallimaks. Kui see kogu selle mudru. Kanalid eraldi siis. Ja neid kanalid või pakette sportpakette siis noppekanalid kõike sa saa noppekanalina võtta ja see tuli kallim no okei, ta oli paar kolm eurot kallim aga ikkagi te ütlesid, et kuulge, teil on kasulik kogu pakett võtta, nüüd ongi mul see telekas mingi täieliku jura täis kuigi ta võiks olla võitab, kuidas see telekas siis ära maub see jura ma ei tea, see on kummaline no jõuks siis käed vanast, et suured kassid, siis ma arvan, et see materjali mahtus rohkem. Ja tädi rutt mahtus sisse. Aga see tädi rutt oli ja see unt oli ja kõik olid selleks ole. Tipp ja täpp. Aga nüüd on see kõhukene, ma ei tea, kuidas siin on see palle. No võt, ei tea, jah. Peaksid võibolla meie tehnika- ja teadusportaali toimetajatele selle küsimuse edastama. Et nad kuidagi üritaksid mõne teadlase abiga sulle nagu selgitada. Seda. Forte kirjutab rohkem Ukraina sõjast kui teaduste tehnikast. No sõjandus on ka seal üks teemas. No jah, see ei ole mingi aga tulles teema juurde tagasi, siis jah, noh, okei, okay, väike disclaimer, et mul on seos olemas Go3-ga, siis noh, suures pildis... Disclaimer... No, täpselt. Mis eesti keeles on? Nii. No, mis see on? Lahti ütlus vist. Lahti ütlus. On vist selline sõna kasutusel. On väge sõna. Jah. Et, aga suures pildis, no mulle tundub, et see võiks nagu spordisõbra jaoks hea uudis olla. Et, kindlasti et üks platform on ikkagi, no püüdes tõesti olla väga neutraalne, lõpkukuts vahet ei ole mis platform, aga et nagu no, mida vähem on need platforme, mille vahel asjad ära jagunevad, no seda lihtsam on spordisõbral ikkagi need valikud teha. Ei, muidugi. Minu ei ole mingit seost kõhu kolme kätes kõrvale selle, et sõber Tarmo seal kommenteerib ja Kalev Kruusiga ka saame hästi läbi ja pean teda väga, väga oluliseks spordikommentaatoriks Eestis, siis mul on ka selle hea meel, et see sinna kõik läks ja kui see pressida tulis, ma kohe Kalev elissin, et kui olete väga märkt, et nii on. Et. Nii, selle saatuse lõpetuseks üks karmim teema ka ja kahjuks neid ikkagi, noh, ma arvan, et kui saate ajaloo kõik need teemade listid läbi vaadata, siis kahjuks umbes kord poole aasta jooksul vähemalt midagi sellist, kui mitte tihedamini ikka meile siia sisse jookseb viimastel aastatel. Ehk siis lugu sellest, kuidas üks eakas sportvõimlemise treener ahistas trennisaalis seksuaalselt noort õpilast, aga väga kaua võttis aega kõrvalistel, et seda märgata, sellest ka teada anda ja see ära lõpetada. Ja lõpuks, kui siis üks Taltechi tantsu tüdruk või seal trennis oli ja seda märkas, siis noh, põhimõtteliselt oli päevaga sellel rõvedusel kriips peal. No, see oli minu jaoks... See oli minu jaoks täiesti crazy ühesõnaga, et kui 78 aasta mees, 15-16 aastast tüdrukud seal käperdas ja suudles ja kõike ise oli ta õigustatud, ütleb, et ei, no see on täitsa normaalne, et ma toon temas välja naise ja just need suudlused ja käperdamised ja kõik. Ei, ma võib siis kettes elad, kuidas ta kondised kortsus värisevad sõrmed seal. Ütleme tüdruku liigi läksid, et see tundus nagu väga jälk tegelikult. Ja tegelikult on ka minu ei, jaoks... Ei, jälk ongi. Ongi, ja minu jaoks on tõsine küsimus, no kulge, kallid inimesed... Kõigil on tütred ka siin lauda. Ja kui te kõike seda näete,
Ja kuidas teile tekib? Kuidas sekku? Ma sellest ka aru ei saa. See on nagu aru saamata, et kõik, kelle, no sa ütlesid väga hästi meelde, et ütle, enamus, mida enamus, aga ei ole õige sõna. Paljudel on ju ka, ju, kes näevad sellest asju, on ju omalt ütled või ma ei tea, mõnel ka, no siin võib ju ka ju poiss ahistada, eks ole. Et omalt on lapsed ja siis kui te näete, et seda nagu ei tee midagi, no mis kuradi jura see on. Üks tuleb ainult ju, võta see võimlemiskang ja võimlemiskepp ja ta vastu pead. Et, ja ma kujutan ette, näe. Just Peep sind, kui sa näeksid ise, et sinu tütar kallal, jõuke treener, sa oled kohe, vajutaks kümnesse talle ära ja ilma igasugusi jutust. Ei, seal midagi jutust ei olegi midagi. Ja, aga... Ma kutsun üles kõiki oma kohtule see üks asja vastu. Näe. Ja. Et noh, okei, okay, antud juhul isa ei olnud lähedal, eks ole, aga nagu see lugu kirjeldas, siis ütleme seal nagu nägemisi ikkagi oli ja mitte ainult ühel inimesel, et okei, okay, et isegi kui sul selle ühe nii-öelda nagu pilgu pealt jääb mingisugune kahtlus ülesse veel või mingisugune kõhklus on ja no siis ma kujutaks ette, et mingi väga korraliku valve võiks vähemalt organiseerida, et kuigi ka seda nagu mingil määral toimus, aga lõppkokkuvõttes ikkagi aasta läks ja midagi ei juhtunud. Et enamasti nad said ikkagi kuskil, ma sain aru sellest loost, suhteliselt segamatult kahekesi seal harjutada ja noh, siis ma ei taha mõeldagi, mis seal kõik selle aja jooksul siis nagu toimuda võis. Ja noh, ütleme, tegelikult oleks päris aus, kui hakatakse nagu kohut pidama selle ahistaja üle, siis tegelikult tuleks sinna ka need, kes nägid ja ei öelnud midagi selle kohta. Need tuleks ka sinna ja põhimõtteliselt 20-30 tundi vähemalt ühiskondlik kasuliku tööd on vaja ära teha selle eest, et kurat küll. No. Ja ei seda muidugi, et see on täitsa müstika kokkuvõttes. Nii, aga laseme nüüd kõlli. Läheme kiire vahemängu juurde ja siis Tarmo pakub siin Peebule meie teemades tehingut. Et... Tema Ammel Kröösus ikkagi siin ikkagi tänavuse aasta seisuga vaadates, mis autoga siin sõidetakse. Ei, mis asja, mis auto on tavaline. Nagu näha, siis no, me oleme rääkinud sellest treenerite palkadest ja asjadest, et no, keiles raha on. Nii, aga... Näed, küsid juurde siin saates ja no, ma usun, et juba on saate ajal tiksunud sinna kohe kõll. Ise esi kas korvpalli kooli või ja. Mis sinu MTÜ nimi on? Ma peast Keila basket ja arvele. No miks inglis keeles, mis basket? Ja sellest, et tead, kui nime panemine, kui keeles asju, sest kõik nimed on ära võetud ja ma ei tea, mingi sada... Keila korve? Keila kos. Ei saanud. Miks ei saanud? No oli, ei lasnud võtta seda, no. Ei ole väga veenev selgitus. Et muidu on kõik ikkagi Eesti ja nii edasi, aga nime ikka võttis siukse, mis on anglitsismi endale. No, me oleme rahvusvaheline võistkond. Me käime ju, mängime seda Euroopa sarja. No. Et seal saaks ka inimesed aru, mis alaga on tegemist. No, et see on nagu Euroliiga perspektiiviga. Jaa, absoluutselt. Ikkagi. No, muidugi. Aga mis perspektiiviga peaks veel tegema? Ei, nii selge, absoluutselt. Nii, jätkame. Nii, Andrus Värnik pani... müüki oma oda, millega ta MM-tiitli võitis ja hinnaks on, alginnaks on 4500 eurot. Ja, aga kui paiti tähele, siis kas mitte meie sõber Antsjad, see, kes kirjutas, et me peaks seda ära ostma. Et seal oli, et Delfi paneks ühe osa rahast, Unibet ühe osa ja meie kolme peale siis kolmanda osa. Ja mis me selle odaga teeme siis? No, ma ei tea, paneme siia püsti siin saatejaks. Mis teeme? No ma ei tea. Ma, kui mul oleks oda, ma paneks oma sauna sinna seina peale. No võt. Ikkagi jõudsime sinu personaal küsimusele tagasi. Ja, aga ma nagu, mul ei ole sellest vaba raha. Ei ole. Ja, aga tegelikult... Otsin noore peale laenu, et auto on refid ostad. Minu teada sul on, aga no. Aga kui nüüd täpsemalt rääkida, siis tegelikult noh, mida aeg edasi, seda rohkem saad aru, eks, et tegelikult need mälestused on rohkem endal ikkagi peas ja raamatutes ja annaalides, kui need nii-öelda materiaalsed odad ja värgid ja kõik. Ühest küljest ma hakkasin mõtlema, et Bob Beamon, kes Mehiko olümpiamängudel tegi legendaarse hüppe 890, pani ka oma olümpiakulla, pani mööki. Ja sai selle eest 440 000 dollarit vist. Ja vaksin mõtlema, et no tõesti, no, sa oled niigi legend, sa oled nüüd nii vana, milleks sul seda medalit? No,
ja ma vaatan enda pealt, mul ei ole ju enam mitte ühtegi spordikarikatega, medalitega, aga mitte midagi väljas. Üks aaval hakkasid kogu aeg need ära kaduma. Kõigepealt need suvalised, jätsin parimad karikad sinna kapi peale, siis võtsin need ka ära. Ja siis aga miks sa ära võtsid? Koguvad tolma. Aga ma ei jaga, mina muidugi sinu vaadet ei jaga seda. Ei, ma tean, see on puhtalt minu vaade ja ma olen täiesti kindel, et Poop Piimaneid Andrus Värdinkud on vähemus. Kindlasti kui enamus tahavad ikkagi säilitada oma medali. Ei, seal on nende teatud asjade müügil on ka teatud vajadus, võibolla arvata, Erik Salume müüs ka oma igast asju maha, et rast raha oli reaalselt vaja. Toimetulek oleks vaja lihtsalt ja teiste ja on ka väga tihti on sellist heategevuslikku eesmärki ja, sinna sisse aga mis puudub see Andrus Värdiku oda, siis ma arvan, et no selge see, et Eestis spordimuuseum on väga väriks koht sellele, et no, kuidagi... No nad on öelnud, et nende jõud üle ei käi. Ei, no selleks ongi ju varakad inimesed, kes ostavad ja annetavad selle sinna muuseumile. Ei, aga muide, stop. Siin oli ju tegelikult, kes tegi selle artikli, et meie ise Delfi. Et see Erki Nool ju rääkis seal ka, ütles, küsiti tema käest ka ja siis ta ütles niimoodi, et tema ei anna oma asju spordimuuseumile, kuna need viiakse keldrisse. Ja seal oligi, konkreetselt tuli jutt, kas see oli see trikoo, millega ta olümpiavõidu võitis või mingid niisugud asjad ja ütles, et ta ei taha sellepärast anda küsis, ja et mis on, et ka panete selle vaatamiseks välja. Ei, me viime keldrisse ja säilitame seal. Ja tegelikult ma vaatangi seda. Selva, vaatad, et väljas peavad ikka olema. Jah, aga tead, käisingi viimati, kui ma käisin paar aastat tagasi, kui see spordimuuseum nagu uuendis. See uuendis, ma pole peale seal. Ja juhal, seal on kõiki virtuaalsed, see on ka mingi täieliku jabudust. Seal on siis tähendab mingisugune nelja bobi kelk on seal veel välja pandud, et istu sisse, et saad proovida tead, see kõigutab nagu seal välja. Ei, mina mõtlesin, seal on ikka väljas meie sportlaste asjad nagu. Ei ole, vaad, see ongi täielik mingi jama. Mingi virtuaalsus, need täielik totrus. Jah. Ja miks nad mõlemad olla ei võiks, ma ei näe põhjust. Ei, okei. Kui asjad on pala selle kõrval, näiteks ja vaatad virtuaalselt, et ole Andrus Värnik ja viske seda oda, eks ole virtuaalselt. Et sest ma saan aru, et oda on reaalselt seal olemas ka. Aga kui lihtsalt mingi virtuaalsus on, mis kui virtuaalsus võtab ära need tegelikult vaatamisobjektid, kõik need medalid, karikad, odad, jalgrattad, kõik muud niisugus asja, siis see on minu mõelest vale. Sellega ma nõus. Vahetame teemat. Jaan sai eelmisel nädalal teha intervju Margus Hundiga, kes oli väisamas Eestit ja esinemas Äripäeva spordikonverentsil. Ja muulgas ütles Hund siis selles intervjuus Jaani küsimuse peale, et kui palju sama parimas Ameerika jalgpalluri vormis olles ketast oleks võinud heita. Ei, ma küsin konkreetselt, kas 75 oleks ära tulnud, kui elu parim vorm oleks olnud. Ja siis vastas Hunt, et jah, tehniliselt ideaalse soorituse korral küll. No ise asja, et ilmselgelt ilma treenimata seda tehniliselt ideaalselt, ma ei tea, kas Gerd Kanter kunagi tegi oma tehniliselt ideaalse soorituse üldse ära või kas Virgilius Alekna selle oma karjääri jooksul tegi. Et see, sellesse nõks ju lõppkokkuvõttes peitubki, et füüsiliselt võivad füüsiliselt vormi ajamine on nagu lihtsam osa. Ja see vastus oli nagu mitte midagi nagu tegelikult. Ei, ja mitte midagi ei olnud, aga mu mõte oli see, eks, et no teades seda Ameerika jalgpalli tausta ja kuidas sinna üldse meeskonda saab ja kui vägev ja võimas sa pead olema, eks. Ja kui ma nüüd mõtlen, et Hunt oleks tegi ju trenni ja millele kõik see põhineb, on jalgade tugevus, siis lihaste tugevus ja plahvatus. Ja no just see plavatuseks, no nii-öelda kiirenduse kõik see, kui sa paned kogu selle paketi kokku, et ma ei ole kindel, kas nii võimast ketta heitet üldse maailmas on olnud, kui Hunt oli oma parimatel päevadel, füüsiliselt võimast. Ma mõtlen. No eks need plahvatused on ju sutsu erinevad ka ikkagi. Ei, muidugi on, jah. Et see kettaite füüsis on ikka pisut spetsiifilisem. Lisaks balans füüsise ja tehnika vahel, eks oled, kui sa ühte timmid seal füüsist võib olla vägevamaks, et kuidas see nagu tehnikale mõjub ja nii edasi. See ei ole päris nii, et nüüd üks mees on tugev ja läheb, võtab ketta kätte ja virutab 90 meetrit. Muide, mida Ameerika jalgpallisu Margus Hundi plussiks toodi, oli tema kätte siru ulatus.
et tal on tõesti, tal on pikad käed, no seal, seal öeldi, no, see et... Öeldi, et ta, see tegemist oli tohutud eeldustega kettaitjaga, ei ole üldse mingi küsimus, no, et juuniorid ja maailma rekordid ja mis ta kõik jõudis teha. Maailma meistrid, kui 20 maailma meistrid. Oli te maailma rekordi omanik ka? No, oli, oli. Nii kuulid, ei, maailma rekordi omanik vist oli ka, kettas, oli, oli. Aga maailma meistrid no, nii kuulis kui kettas. No see on ikkagi nagu absoluutne tippude tipp, eks ole, et, et see, seal ei olnud mingit küsimust. Jah, aga no me, samas nagu ta ütles, et, et siin oli ju täiesti tähendab ajas ennast parimasse vormi, väga heasse vormi, läks siis nii-öelda, seal on ju füüsiline, füüsilised katsed enne draftimist ja kui ta, ta nagu ta ise ütles, kui mind ei oleks draftis valitud, oleks tulnud ketast tagasi heitma, et ühesõnaga ta, tal oli valik ja nüüd, kas see oli hea või halb, aga ta draftiti mängis 9 aastat. No raadis oli see kindlasti hea valik. Absoluutselt, jah. No ma arvan, et tal on põhjust ikka väga rahul olla. Ei, tema... Nagu igas mõttes. Jah. Ei, te, te, temal küll, aga... Vaevalt mulle ei jäänud muljet intervjust, et ta käib ringi ja mõtleb, et oh, mis oleks võinud olla, ikka mul siin kettaitjana. No ei käi niimoodi ringi, et tal on ikka põhjust rahul olla sellega, mis ta suutis ära teha. Mõdugi. Jah, ja kui suures intervjuus see kõik, kõik küsimused ära ka ei mahtunud, aga seal oli siis huvitav küsimus ka, et kui võtta nüüd niuka 10 maapoissi ja tuua keskkooli ajaks, nii-öelda Ameerikasse, kes on füüsiliselt tugevad, vaimselt tugevad, ühesõnaga sportlikud poisid ja kõik nii. Ja kui nad saata siin Ameerika jalgpalli, et kas sealt siis nad roniksid NFL-i välja, siis Margus Hunt keitas sõlgu ütles, et mõned kindlasti. Et ühesõnaga, noh, see, see on nii-öelda võimalus, aga, aga kui palju on neid nii ülisportlike poisse, kellel on nii võimsad füüsilised eeldused. No teine asi on, et ta, tema sai selle võimaluse tänu sellele, et ta oli kettaiti tipp, et see avas talle uksed, see, no, see, uksed, see andis talle stipendiumid ja tekitas huvi tema vastu ja siis, et noh, miski peab su sinna, sinna viima kõigepealt, et see ei ole ka niimoodi, et oh, ma olen lihtsalt tubli spordipoiss ja astun, astun sisse. Ei, aga see oli ju Mihkel Roos, kes läks, ta, tema läks ju keskkooli, et tema puhul oli ju see, et ta tegelikult, noh, ta tegi sporti ja kõik, ta vist mängis korvpalli, noh, natukene seal, noh, nii, aga, aga okei, tema... keskkooli tasemel, jah, ja, mingisse ja, keskkooli, kui sa elukohta vahetad, sa igal juhul lähed. Jah, ja täpselt ja sealt võeti, toodid Ameerika alt palju puhtalt füüsiliste eelduste pealt, vaadata, kurat, niuk vend, et võiks ju Ameerika alt palju mängida. Vot. Tõsi. Nii, kes? Nii, mina. Mina. Ah. Ja autospordi maailm on siis kihamal öelnud, sest Lewis Hamilton minu arust kogu elu, just kui Mercedes sõitub mees, läheb nüüd Ferrarisse. Ongi kogu elu. McLarenis, mis sõitis Mercedes mootoriga, ja. Mõlemad olid allid masinid. No, teada, see, see kõik, need uudised, igal pool kõik on seda täis, no kulge kallid inimesed. See on ju kogu aeg vahetatakse tiime. Mäletad, omal ajal oli ju selge see, kõik need sennad ja prostid ja kõik, kõik kogu aeg liikus, et see ei ole mingi ime. Ei, see mingi ime muidugi ei ole, aga vaata, kui üks no, lihtsalt... on nii kaua olnud ühes süsteemis, siis tema nagu üleminek on, on nagu ikkagi nagu suur asi ja ütleme, millest sa siis selle uue vormeli ooajal ikka räägid, kui see on kõige kõmulisem... detail praegu selle asja üles. No jah, mis siis maailmas... Jah, antud juhul muidugi see puudutab alles järgmist hooaega, mitte seda hooaega, mis teeb päris huvitavaks, kuidas, kuidas nii varakult need asjad juba on paigas ja välja kuulutatud. Ei, no aga selles mõttes on ju õige, sellepärast, et see on nüüd viimane aasta selle põlvkonna Formel 1 autodega, sealt tuleb uued autod ja selge see, et noh, siis on kõige... võimalused, eks ole? Jah, kõige parem aeg just nii... Ma arvan, et see hooaeg ei muutu suures pildis Formelis mitte midagi, tegelikult. Aga kui tulevad uued autod, siis on kõigil jälle selline natuke nagu nullist alustamise koht. Jaa, aga tegelikult selles mõttes on see, kõik on hea, et, et äkki suudab Ferrari kuidagi oma autoga paremaks teha ja sellepärast, et see Verstappeni nii-öelda domineerimine on, on nii ära tüüdanud, et, et no tõesti, ma ei viitsi enam telekatki lahti teha. Aga noh, põnev osa on... Vähemalt teoreetiliselt on ka see Ferrari uus nii-öelda sisedünaamika, mis seal siis nagu toimuva võiks hakata, et, et ega see Leclerc ei ole ju mingisugune, ei ole ka mingisugune tõugata lükata mees ja no Hamilton on Hamilton. No jah, no ilmselt peab üks neist taanduma või, või on Ferrari poliitika on, on, on selge, et, et mõlemad võivad võidu sõita, noh, tont seda teha, saab näha. Nii, võtame järgmise teema ja räägime Henry Drillist, kes uraa, sai Chicago Bullsi pingi peale istuma. Et kas on nüüd samm edasi? No ilmselt on samm edasi, aga
oma G-liigast mängida ei saa, istub seal pingi. Ei, on G-liiga mänge siin ka vahepeal teinud. On, et need okay. ei välista teine teist. Jah, aga... Sõltub, kuidas graafikud seal on. No aga kas ei saa siis pingi poisile mõned minutid? Peep. Kas sina annaksid mõne? No ma ei tea, kui võtame eilse mängu protokolli lahti, ma arvan, et ei saanud sul kõik 12 meest väljakule, kuigi vahe oli üle 10 ikkagi lõpuks, 13. Jaa, no... Ütleme, ja käis 20 peal ka ära. No korra käis, aga ütleme, et ma olin mängus sees kuhagi, see üks mängus sa kindlasti... Ei, muidugi oli mängus sees, mis ei olnud? Jaa, ei, mul tuli meeld, kuidas meie ühine sõber, Andres Sõber, rääkis, kirjeldas teie karikamängu. Ha. Et kuidas minutene lõppu jõuti 10 nad jõudsid 10 punkti kaugusele halliku korvpallikool ja Peebul põhimõtteliselt lõug värises juba. Aa, ei värisenud. Et sealt ei ole midagi enam. 2-3st on vahe 4 ja no ja, siis ei, no lõug ei värisenud ja see üritame andes. Sa hakkasid samamoodi mulle rääkima praegu, kuidas ei. Tasamäng oli põhimõtteliselt. Aga tegelikult ütleme, vaata, vahe oligi selles, et meil oli seal kogu mängu oli vahe kõik, kus see 10 punkti ümber ju tegelikult. Ja korra läks tõesti 2 ümber peale, aga sealt me tulime ka tagasi. Ja tegelikult terve mängu püsis ju see ühesugune vahe. Ühesõnaga ei saanud seal, näen kahte meest, kellel on null täitsa ja siis üks mees on küll ühe sekundi saanud, mingi narrimine on käinud. Ei, see on narrimine. See oli sõike Sander Raiesterik. See oli sekund enne veranda lõppu toodi mees kaitsesse, et õpib seal teine mees viha ei tee. Tuskolt õppis, kus ei, mis tuskolt, näe, mis on elementaarne tegelikult. Aa, seda räägiti koolitusel. Ei, ma ei ole nüüd koolitust ikka käinud, aga seda, ma olen seda, ütleme, viimase rünnaku kaitsesse meeste toomist olen arrastanud kogu aeg. Okei, aga mis puudutab pulsi ja neid mänge, kus trell on pingil olnud, siis noh, sellist, ütleme, ühelt poolt 20 plus või miinus 20 mängu ei ole minu arust ühtegi veel olnud nendest, ma peast ei julge öelda, kas need mäng on nüüd 3 olnud või 4, kus trell on selle vormiga seal olnud ja reaalselt on olnud võimalus ka, et treener ühel hetkel näitab trelli suunas ja saame siis nagu linnukese kirja ja saab see väikene nagu linnukese ootus läbi. Et noh, tõenäosus ütleb, et samm edasi selles mõttes muidugi on, et kui see noh, kui see hetk tuleb, siis ma ei näe mingisugust põhjust, miks sealt ühel hetkel kõik need, see on 3 meest minu arust, kes kogu aeg sellistes mängudes, kus nagu vahe väga suureks ei lähe, on viimasel ajal on siis saanud selle didn't play coach decision kirja endale taha, et siis ma arvan, et ühel päeval kui see vastav mäng juhtub, siis on kõigil seal mingisugune 2.31 mänguaega ühiselt või midagi sellist seal kirjas ja mingi muu lahter võibolla ka on mõne märk saanud. Aga noh, siis on see üks linnuke tehtud, aga siis algab nii-öelda nagu, no, nii-öelda nagu päris võimaluse jahtimine. Jaa, aga no tegelikult ma just näeksin seda trelli siis, kui ta saaks need mõned minutid, et ta ikka paistaks silma ja teeks seal midagi, aga mitte ei läheks sinna lihtsalt. Noh, no, ma arvan, olema keha. Ma olen täiesti kindel, et kui seal vahet pole kumba pidi, see vahe on 20 plus ja siis lastakse seal nii-öelda klubimehed väljakule, siis kõik nad lähevad ainult sellise mõttega sinna väljakule, et midagi ma pean tegema, et kuidagi moodigi silma jääda, et see on paras metsik lääs, mis seal toimuma hakkab. See on väga ropp, ma arvan, et seda ei suks tässi taas isegi mitte vaadata. Nii, aga korvpalli juurde me jääme, Keila ja Peebu värskemaid arenguid me siin just lahkasime, mis puudutab eile õhtul toimunud Kalev Graama kohtumist. Kusatus oli kuidagi sujuvalt Keilast täitsa nagu üle libiseda, aga siis hakkasime mõtlema, et tegelikult on nagu huvitavad hetked ikkagi käsil, et ma ei tea, kui palju sa seda playoffi joont veel silmas pead ja vaatad üldse pisut kaugeks on jäänud siiski. No väga ülioluline mäng on reedel leppa ja ütleme, kui selle ära võidame, siis oleme veel mängus sees, kui seal kaotame, siis on juba keeruline. Aga ja, no, Pärnustki mööda saada, no on suhteliselt keeruline. No muidugi on, jah. Oma vahel ka miinuses. Oma vahel miinuses, jah. Aga ei läks raske on muidugi, aga meil on oluline ka Eesti liiga mõttes see tabeli seis, et siin ütleme Rapla ja Taltek ja Pärnu, eks me oleme seal enam vähem ja tõelt ühes pundis kõik, et seal me rändid nagu on, aga noh, meil on keeruline see, et meil on see Kristiini on vigastatud, noh, see on nagu mure praegu. Kauval on? Ei oskagi ütelda. Ei, nüüd hakkab see salatsemine pihta. Meil on tähtis karikamängid tulevad esimene Tartuga. No, ütleme, see karika peale olid pandud nagu suured ootused, et selles suhtes see Kristiini vigast tuli väga halval ajal. Muidugi.
kus juures ma hakkasin just täna hommikul veel Peebu tegemiste peale mõeldes ja Kossu liiga seisu peale mõeldes hakkasin vaatama ja mul käis Kossu podcast taustaks ka, et need eesmärgid, mis me panime siin Keilale hooaja eel, et sealt hakkavad päris hästi nagu kokku jooksma Peebu jaoks, et esiteks see sama fakt, et no, Pärnu Sadam selgelt on praegu tõusu joones ja on saanud nüüd hoopis uue hingamise kätte, nii et noh, mulle tundub vähemalt, et kõik märgid viivad ja viitavad selles suunas, et Pärnu tüürib siin Eesti liiga mõttes siis kolmanda koha suunas. Kas nad no, praegu tõid põhidur tiinis mõte, jah. Et kas nad, no ma räägin sellest asetusest. Jah, asetust, jah. Nii, TalTech samal ajal tuleb no niimoodi korralikult selge ees praegu nagu vastu kõigile. Ehk siis täiesti tõenäoline variant on veerand finaalseeria koduses liigas Keila ja TalTech. Üldse ei ole välistatud, et Keilal õnnestub koduväljaku eelis ka seal veel kätte saada kuidagi moodi, kuigi kuidas te oma vahel jäite punktid? Me üks mänguda punkti käime miinusesse. Okei, okay, siis natuke raskendab, aga ütleme, ma ei ole vaadanud teie graafikud kumbagi lõpuni välja, aga no ühesõnaga... Ei, mis tassi, et TalTechiga me jäime, kaotasime mõned mängud, Rapla käime üks-üks, jah, sorry. TalTech, me oleme minuses igati. Nii, ja, ma ei saa, saa. Ja, ehk siis tuleb see paar, TalTech, nagu näeme, on praegu ikkagi väga rabe. Ja, no jah, ja räägi praegu veebruari alguses sellest, mis hakkab juhtuma aprilli teises pooles. Ne? No absoluutselt. No, see, ei, ega me suudame olema, pikka ja. Plaani vaadata ja näha ikkagi puuded aga metsa ja kõike. No. Okay. Muide, kuulsin meil toimetuses korvpalli nii-öelda spetsialistidelt kuulujuttegi Peebu kohta. Sa ei ole kuulnud. Ma arvan, et sa pead silmas kuulujutud, mis ei ole ammu enam kuulujutud, vaid on täiesti avalikuse ees ka juba nagu välja öeldud, mis puudutab Peepu ja võimaliku asumist U20 koondises ja treeneriks. Et see ei ole isegi nagu kuulujutud, vaid okay, no minu... ma olen seda isegi eile või täna, ma ei mäleta kummal päeval ühest saatest kuulnud. Ei, mis rääkida? Mida rääkida? On või ei ole? On küll, jah. Ei, siis on tore ju. No näed, soovime õnne. Jah, et no, kui kindel see on... Ära Varraku ja Annuki ja koos hakkame see möllama, vaatame, no, mis saab. Kui see on juba kõik kindel, jah? Ei, no see on kokku lepitud, jah. Pagan, noh, ma kogu aeg olen mõelnud... Ja kui podcast siis kuskil räägiti, no jubsi, see on kindel, jah. Jah, absoluutselt. Sina tead kõige paremini, kas on kindel või ole, aga et kuule, et ka aru saaks, millest me räägime, siis jutke V20 koondise suvise programmi üheks abitreeneriks olemisest, kus peatreener on Alar Varrak ja teine abitreener Toomas Annuk. Ja. Ma loodan, et ma ei eksinud millegi ühegi fakti vastu. Ja mulle teeb eriti rõõmu just see, et ma näen, et Peebu soovi tahtmist nii-öelda korvpallitreenerina üha edasi minna ja see, et sa ma ei näe sind elu lõpuni seal ühe klubi Keilas treenerina. Ei, U20 on päris normaalne koondis, et see on peaaegu päris korvpall, jah. Nii, aga Kossu... Suvene veel pikk aeg, nii et ei ole selle peale juba võtada hilja. Ma ühe Kossu teema ikkagi oleks kodusest Kossust tahtnud veel siia sisse lükata, mitte jääda ainult Keila juurde, et eelmise nädala uudis, milles siin ka natuke on erinevates saadetes juba spekuleerimist olnud ja millest ka üks artikkel sündis eelmisel nädalal, ehk et karikavõistlused on meil veebruaris tulemas ja uudis ise on siis see, et PC Kalev Kraamo meie esiklubi juhul kui finaali jõuab, siis ilmselt mängib selle karika finaali ei kuskil kaugemale ka lähemal kui Saaremaal ja see on nüüd selline uudis, mis kahtlemata teeb ikka päris nukraks. See on päris jama tead muidugi, ma saan muidugi Kalevestest aru, saal ei ole, see, mul ei ole Kalevi meeste suhtes ühtegi sõna ütelda, et pigem on see nagu näitab seda, et kuidas siis Tallinna linn, kelle mesindusklubi Kalev Kraamo on ilmselgelt ju ei suuda nüüd tagada, et sellel klubil oleks üks normaalne kodusaal, kus et saaks kogu aeg nagu olla ja mängida ja treenida ja möllata, mitte nad ei peaks esiteks kolistama mööda erinevas saale kogu aeg, mängima hoojooksu kodu mängima mingi seitsmes erinevas võimlaseks ole ja lõpuks karika finaal, mis on ikkagi üks Kossu ja niimoodi kulminatsioone ja mis saigi tehtud ju, see uus formaat ka ju sellepärast, et mingid Final Fouri pole, et klubitseks oma kodusaalides, kodufännides neid mänge pidada, siis peab meiema Saaremale seda tegema. Muidugi Saarema inimesed muidugi tore saavad head mängu näha, aga no Kalev ei ole ju Saarema võistkond. Kalev Tallinna võistkond. Ja Tallinna inimesed tahavad seda mängu ju näha ju Tallinnas, mitte sõita Saaremale sellepärast. Et siin ma viskas kõige suurema kivi ikkagi nagu ütleme kogu selle
selle spordisüsteemi kapsaada, nagu et kuidas saab olla nii, et sellisel võistkonnal ei ole nagu Tallinnas oma pesa ja ma ütlen, et peaks selle ise kuidagi, ma ei tea, ehitama või kus nad see raha võtad, et see peaks olema Tallinna südame asi, et nende esindusvõistkonnal oleks mingi normaalne koht, kus olla ja mängida. Nõus. Nii on. Laseme kõlli. Unibetis saab tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otse ülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Nii, Peep, siin kuulen mingit klikke. Jaa, ma mingit tegelikult... Mingit nõksatusi seal. Ma hakkasin panema. Big Pong oli taas nagu tagasi. Hakkasin panema, aga koefitsendid olid kokku nii viletsed, et ma siis loobusin sellest, et ma ei, see nüüd ei panemata praegu. Et isegi kaks mängu käisid ja nende, ütleme, saati tulnud nagu head sellist kombat nagu välja. Teisele poolele siis. No, jah. Kui üks oli 1,2 koef, siis vastu pidi mingi 4 või 5 olema. No. Põhimõtteliselt sa võid ju võtta raha ja vetsupotist alla ka lasta. Et sinu asjatundlikus lihtsalt pilk ütles, et no, ei ole nagu lootust. Võib selgelt. Ma mängin ikka enda hästi, mida ma jagan. No. Ei, ja selge see. Tšeostovak ja pingpong on kindlasti see, mida ma jagan. Selge. See on elu näidanud. Ei, väga hästi ei ole näidanud. Kuidas sul eelmisel aastal läks? Eelmedal kindel võit jälle. Kas see ei olnud mingi muu asi, mitte Tšeoslovakia pingpong, mida sa isegi ei mäleta? Sa käisid mingi Aasia, mingi jõgust jalgpalli või ma ei tea, mis asja panustada. Oli küll, jah. Pagan küll. Läks nihuga. Et sul päris ekspertiis ikkagi äkki sa kiikad sinna. Korduvalt sai neid võitlased nopitud. Nii, Jaan. Ei olnud millegi peale panna. Kuidas ei olnud? Ei olnud. Kuule ära jama, ma nüüd räägin oma loo, mis toob siia saatesse muidugi elevust kohe, aga alati on millegi peale proovida. Selleks, on ka huvitavat. Selleks, et oleks meie kodaniku kohus täidetud, olin ka mina seisus eile, kus noh, ütleme, kohus oli täitmata, nii, ja kuidas sa ütled, et midagi huvitavat ei olnud, kui samal õhtul toimus PC Kalev Cramo ja mis ta nüüd on meil, Keila Basket. Keila Kuulbeti vaheline korvpallikohtumine, no siis loomulikult on midagi huvitavat, mille peale oma kohustus ikkagi nagu ära täita ja mõtlesin, mis pidi ma lähenen sellele ikkagi Keilaga, mul on vist kõik panused, kui ma olen Keila peale panustanud, olen kaotanud, kui ma olen Keila vastu panustanud, ka olen kaotanud ja võin juba ette öelda, et see rida jätkus. Aga nii, et eks siis te võite aimata, et ma läksin ikkagi selle rea peale. Või meie võidu peale? Ei, vastu pidi. Ma läksin selle peale, et Kalev Cramo võidab vähemalt 18,5 punktiga. Ehk, et anda Peebule võimalus. Ei, kus üles, see oli nagu kalkuleeritud. Esiteks, Kristiinini mängi. Teiseks, te olete kindlasti keskmiselt palju suuremalt kaotanud Kalev Cramole. Ja Kalev Cramo, teil on väga raskelt läinud. Kalev Cramoga mängud on meil läinud. Kalev Cramo on see ka ainus võistlik, kellega meil on tõesti väga raskelt. See oli esimene väärikas mäng, nagu sa ütled. Need olid need sisulised argumentid. Plus saate nii-öelda selle sama vestluse huvides muidugi. Ja kolmandaks see, et see on nagu Peebul siis hea võimalus, vaata. Et sul on võimalus panustada iseenda võitu meie omavahelises ennustusvõistluses. Ei, ma ei tohi panustada. Nii et ei, see läbi selle, et sa mängid Keila ja mängib hästi, okay, mina kaotan ja sinu seis paraneb, võrreldes minuga. Nii et tundub, et seda praktikat peab hakkama tulevikuski kasutama. Mm-hmm. No. Kirjad. Kirjad, nii, ja kirjad on siin mitmesugused ja tegelikult siin on üks huvitav kirja, mis Alari on meile kirjutanud ja tal oli siin... See oldki nagu otsalt kirjana, see oli nagu sotsiaalmeediasse tulnud ja selliste üksikute ridade ja küsimustena, aga põhiküsimus on siis see, et jutkes korvpalliklubide selliksest eelarvetest ja rahadest ja siis küsimus oli selline, et kust maalt korvpallisatsid muutuvad kasumit teenivaks, et mis põhjusel NBA klubisid müüakse miljardite eest. Ja või ongi see suurte poiste mänguma nii-öelda ainult ja Eestis see ei ole võimalik. No, ütleme, Eestis see kindlasti võimalik ei ole, et mingit kasumit teenivaks asjaks Eestis need klubid ei muutu mitte kunagi, sest Eestiks tegemist on MTÜ-dega, mis on olemuselt, või noh, ütleme, kui nad saavad mingit kasumit, siis kogu see kasum tuleb suunata sellesse tegevusse, mis sa teed, et nad ei olegi nagu ju nad ei ole mingid osaühingud ega aktsiaseltsid. Et seda ei ole, teiseks ei ole kindlasti siin ka nii palju
siis ma ütlen nagu sponsor raha või noh, mis on müüaks nagu reklaamin, eks ole, nagu liikvel, et sa saad lubada sellist asja, et sa saad nii palju raha kokku, aga sa kõike ei kasuta, et osa paed kuskil kasumisse ja siis teed selle võrra väiksema nii-öelda eelarvega meeskonna ja palkad odavad mehi, et noh, nii need asjad ei käi lihtsalt Eestis. Aga kuidas Euroopas on? Kas need Barcelona Real... Ei, need elavad ju Barcelona Real ja puhtud jalgpalli klubide najal tegelikult. Et heal juhul on klubisid, mis on nagu selles mõttes jätkusuutlikud, et nad suudavad enam-vähem, no tähendab, ongi jätkusuutlikud selles mõttes, et nad suudavad ise ikkagi teenida selle, mida nad ka kulutavad. Et no, see ongi see reklaami müük, pileti müük, fänni toodete müük, kõik see asi. Võtad Schalgerised asjad, eks ole. Schalgeris tegelikult on minu arust väikses, isegi vist on väikeses kasumis seal. Schalgeris isegi on väikeses kasumis seal, eriti nendel aastatel nüüd, kus pileti müük on nii väge olnud. Kindlasti see ei ole niimoodi, et omanikud tahaksid seal mingid kasumid võtta, et pigem seal ei, ikkagi, seda muidugi see käib ikkagi see kasum ikkagi investeeritakse sinna aga seal meeskonna tugevdamist. Seal reaalselt ikkagi on aktsionäre ja seal reaalselt nagu vaadatakse seda poolt. Ma ei ole kahjuks lõpuni läinud sinna sisse, et kas seal mingil kujul, mingitel juhtudel seda kasumit ka välja võetakse või mitte. Aga mis noh, NBA-t puudutab, noh, siis me läheme võrreldes Euroopaga veel 100 korda suuremaks. Et noh, jah, need tohutult kulutavad klubid, kes meil siin Euroopas on, Barcelonad ja Realid ja Belgrade või need Serbia klubid seal Belgradist, jah. Et kellel on seal mingid täiesti ebaloogilised tulu, mingisugused joad, mis jooksevad kuskilt riigist, kellel on need jalgpalliklubid seal teisel pool, pluss kirjutatakse mingid võlgu korstnasse põhimõtteliselt sealt kord kümnendis on, et seal no need nagu turuloogika järgi nii nagu Schalgeris kindlasti ei toimi, et NBA ärimõttes on nagu teine maailm. Alustades nendest summadest, mis teile õigustest no, tulevad. See ongi küsimus. See algab see kõik, no see on kõige tugitala ilmselgelt. No, jah, aga no, siis on lisaks on piletimüük, 82 mängu põhiooajal ei ole odavad piletid, playoff sinna otsa veel, siis on kogu see nännimüük, kõik see pool sinna juurde veel, et see maailm on ju päris suur. Ja reklaamid, värgid, kõik. Aga teeke mulle selgeks, kuidas Euroliigas on see nii-öelda teletulude jaotamine ja kui välja klubid. On jaotus, aga noh, need summad ei ole eelarvetega võrreldes ikkagi selles suurusjärgus, et seal tekiks Lovitav, mingisugune jah. Kasumlik äri. Aga Eestis teleõiguste eest saate midagi? Jaa, seda küsid Arma käest. Kui... Ei, no midagi liiga saab, aga taaskorned vahekorrad. No jaa, aga see ei ole see, et klubidele tuleks sellest, et mingid rahasummad kuhugi arvele. No, see on nagu, see käib nagu teistmoodi olnud asjad. Ja kui, no, ma tean, kui üks klubi tahtis oma eurosarja õigustest meilt raha saada, siis ei jõutud seal ju kokku leppele, et see paraku nii see seis on, eks? Jah, no mida väiksemale areenile tuleme, seda väiksem on ka silmapaaride arv lõpuks. Nii lihtne ja loogiline see on. Lihtne ja loogiline see on, jah. Nii, aga on üks huvitav selline niimoodi keeleline spordiajakirjanduse keeleline detail välja toodud ja vihjatakse või viidatakse sellele, et artiklites spordi uudistes loeme ning kuuleme tihti, kuidas sportlased ja meeskonnad pääsevad kuhugi. Et kas siis spordiajakirjanik tõesti ei tea sõna pääsevad tähendust. Et arvedel kordel on sõna pääsema ka õigesti kasutatud, kui edasi jõudmine ei sõltunud enam nende endi pingutusest. Noh, see on selline, vaata, see on nüüd selline, kuidas mõtled, natuke selline imelik lähenemine, et üks asja on jah, selline võibolla mingi selline kuiv keele teaduslik sõnastus ja tähendused, eks ole, teine asja on selline kõnekeelne tähendus ja noh, pääsesime edasi, eks siis liikusime alagrupist näiteks põhiturniirile, noh, see on kõnekeelest tulnud väljand, mida siis nüüd ka spordiajakirjandus päris palju lihtsalt kasutab. No, pääsesime pool finaali. Kasutame ka oma jutus. Ei, ma räägin kõnekeelne välja, et see mõtlesingi. Et ma nagu niisugust dramaatikat selles ei näe. Ja teine asja on ju see, et me, mida nagu väga palju ära unustatakse, on see, et on teatud nii-öelda kirjutamata reeglid spordiajakirjandus. Üks asja on see, et sõna kordust ei tohi olla. Ja siis ongi pääseb, jõuab, kõik see, sul on natuke varieeruda. Ma mäletan, oli omal ajal oli see, kui Gunnar Press keelas kirjutada artiklis situatsioon sellepärast, et on olemas elus, eestikeelne ilus sõna olukord. Aga
aga ta lubas, möönis, et võib kirjutada siis, kui on vaja noh, nagu teist korda seda sõna kasutada, et ei tekiks sõnakordust. Siis võisid kasutada situatsioon. Noh, kui norida, siis ma nagu teispidi, siis ma löön õigekeelsus sõnaraamatu lahti ja siin ikkagi pakutakse ka täiesti kasutatava variandina edasi, juurde, lahti, ligi, läbi, mööda, sisse, tagasi, välja, üle pääsema. Ma ütleks, et see antud kontekstis on täiesti nagu sobilik. No, ma arvan ka. Ja lõpetuseks aega küll väga palju peal läinud, aga Ants on meile kirjutanud, sõber Ants kaks korda kaunuses algerisest ja mõtlesin, me ei saa seda teist korda ära ignoreerida, mitte meemelt ka ignoreerinud, lihtsalt ei jõud see ette lugeda ja Antsul on siin nagu teemaks kaunuses algerise pääs siis nii-öelda Euroliiga sedasi, ei või, näed jälle, vabandage, ja ma lugasin siit nagu Ants on kirjutanud, näe, pääs, siis nagu play-in mängudele või play-off mängudele, aga play-offidel on otse raske jõuda, aga play-in mängudele peab jõuda ja mõtlesin, et Tarmo, mis sa nagu arvad, et kui suureks sina salgelise sandse pead, et ma tean, et Eestis väga paljud ju neile kaas elavad kõvasti ja tegelikult nüüd on nagu see, et sand ka päris häid võitada. No on, aga ma tegelikult vastasin ka meie sõber Antsule privaatselt seal ühele tema arutluskäigule, kus ta kuidagi oli seal paitäele. Mind ja sind jaanda vastuses ei pannud. Kus ta oli seal võõrsil mängud Bayern ja Srenas Vestaga näiteks noh, lugenud selliseks, et noh, et kui sealt kaotatakse, noh, siis on nagu mingi libastumine, et noh, tegelikult ma julgeks arvata, et need ei ole nagu nii lihtsad, eriti Belgradis see mäng kätte saada, aga München ei ole ka liitne koht, kus mängida, nii et aga selleks tuleb teha ikkagi päris võimas seeria siia hooaja lõppu. Muidugi Žalgiris ajaloos, ma mäletan, ja Sikevitsus ajal eriti ühte hooaega on teinud sinna põhiturniiri lõppudesse küll sellised vägevaid võiduseerjaid. No, Euroliigas ma ei välistaks ühtegi asja, aga no, see on ikka päris keeruline, et sealt eest peab toimuma pudenemist ja nad peavad tõesti nagu, no, nagu mega no, hästi mängima. Kui sellega, et ka eesvõrd võiskad mängivad ka oma vahel, et seal kõik ei saa kogu aeg võite saada, eks ole. Et seal variantid on, aga ütleme, selge see, ma olen Tarmoga nõus, et see lihtne kindlasti ei ole. Et see eeldab ikkagi sellest väga, väga võimast sooritusi jõule. No, et sealt, kui seda esikümmet vaadata praegu, no siis... No ma näiteks Valencia ja Baskonia puhul kummagi kohta ei julge öelda, et noh, nemad on nüüd nagu kindlalt pääsenud. Aha, näed jälle. Ja, pääsenud. Ja, see, täna me saame selle, ja. Täna me saame Toomase käest veel sellise koosa kõik kätte siin, et loodetavasti ta ikkagi jätkab kenasti meie saate kuulamist. Peame saates vähemalt püüdma ja talitseda ennast. Aga see selleks, et no ma ei julgeks küll öelda, et need on nüüd lukud seal esikümnes, et mõlemad võivad vabad olla sellised meeskonnad, kus kellel siin võib raskeks minna selle koha hoidmisega, kui keegi seal tagant mürinal tulema hakkab. Aga noh, Žalgirise olukorda teeb keerulisemaks ka see, et ta ei ole ainus sats, kes sealt selle joone pealt veel omab ambitsiooni tõusta, et noh, see sama Srvena Zvesta, kellega vist ongi nüüd järgmine mäng võõrsil, noh, samal pulgal ja seal ma lugesin, ma kommenteerisin ühte nende mängu eelmine nädal, lugesin seal Milost Jodosic ja kellegi kommentaare, no nad on täis enesekindlust, et ka nendel on variant veel täiesti olemas. Ja, graafikud vaadates, kus juures võiks öelda, et täitsa, miks ei ole alusetu jutt. Ja see teebki seda Euroliiga ära ütlemata põnevaks. Nii. Nii, aga nüüd me pääsesime saate lõppu ja kuulake meid järgmine teisipäev, kui me taas pääseme eetrisse. Mehed ei nuta. Saate tõi sinuni Univet mängijatelt mängijatele.